Norok na hanya hai ani ketal blog o tisilam sabo ang blog khaya balok tangka ko gro sana ranglia khayate mungkin tini blog ani paitha zero nai tunglia ang tam khai khlaya no jotana update rik phunogui tongan ta kita tabo khengya ang phungni mai ti rok sabai kha sawi se tui tu kui pai dipori sim blog start khai tongota gitini to ani kam onek no khlai kyang je khlai na tongmani hingke ri rok ro jangai tongkho oborong no nang phunogui tongana hingke orang sai tongmani ta hingke kisa yango gano kisa gan tam dong bagai ang voice recording ma khai kya hingke nai tongdi norok bani blog ro no gya ngai tong khana hingke itu guys sinero phungo hingke asika satung phaya da rumu kisaban satung phaya he tabu hingke tongrang nang phunogana tabu hingke nai satung asika sak tongpra yang tui bo satung nang har tongdiro tabu hingke phungo hingke asika satung nangya satsa ko ri shui lamai ramani ta rang khanai gena nai gerana nai tong di nang phunoi tongan mari bangun haro sako ma satung ma na dress rok lai tomai kha college dress sui raman tini wa Ari bahai ke kalai tomai kha tungman satung rok nang to 사동 동만에 잘 납거리겠다. 이 정도에 잡탕 따놓고. 사진 것을 나무도 아니 닥된다 탕가 사동 동어 사동로 봐. 이 파서 프란토나 나이 야. 닥된다 탕다. Tabo khori nang thebagi nako aduh dang 와이샤프로 바로 탕불다 아니 어이거든요 자고 걔가 스테노디 막하고 이제 와이신프라 어기 키우이네 신세이 타브라 디님나 소소나 소소브라 가마게 하여튼 저거 가기야 니가 고르 그래 뭐 이렇게 생각하게노 가령이 탕가 내가 막 소리를 많이 거기다 그럼 이제 타는 소리로 타는 건지 나하고 미션을 태그를 하고 미션 못했어요. 당아. lemon andol ketungma salro moinai norok no ang blog phunogoi maya lachima hai kok sanaring ya hai angi tongkha
kisa nervous bongai tongo haipano ang tabuk ni simi hingke kaike taisa uansuka je khlai sinai jora selai thong thik no video khlaio haipano edit khlaina na aswk selai thong guys haini bagui sang no video phunugui maya tabuk bisina ro jotono thepakya samung ke topakya jotono norok nugui mankha ui tu bui nai tabuk hingke thebai pakya tabuk hingke rirok thebai nai kisa samung paima haima tongkha hingke norok bo tini na ni blog bahai wngjakha comment khlai sanani tapuk di sajagui tongkhe ba like share khaidi tei subscribe khainani tapuk di kwtal nai tongkha kaikhe hingke norok tam video naina musung tola comment khlai bo sanani tapuk di tini ni blog aswk no bye bye next blog o malai phinai thanks for watching.